Itulah yang kira-kira rangkuman akan geutanyoe preh, cuma tinggai sibagai jalan bunoe. Sulasi kheun Abu di Krueng Lintang, nyan ban huköm asuransi na jalan keuluar beujeuet. Keumudian Abi di Krueng Lintang neulakée, keuneuk peuleumah solusi teuh jalan beubèk hareuem asuransi. Kepada Abi kamoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bunoe sama-sama tanyoe ka tameungerti segala model asuransi nyang berkembang jinoe hana jalan keu haleue, cit hareuem. Cuman, bila na perkembangan pikiran, toh jalan teuma miseue tabuka asuransi beuhaleue. Nyan tapeugét syirkah ta'awun, yaitu saboh organisasi sosial keuangan nyang bersifat tolong-menolong. Yaitu umpamanya tanyoe tabloe moto. Siapa tahu moto nyan meukreh. Ngon peue tapeugét, tatamonglah asuransi syirkah ta'awun nyan. Tapi harus na jalan keuluar untuk haleue. Awak bloe moto jok péng, jok péng. Nyang na musibah peugét teuk, nyang hana musibah ka tinggai péng. Ah watée trok bak akhé thon péng leubeh. Ho taba péng nyang leubeh nyan nyang hana keucilakaan. Umpamanya 100 boh moto ka tamong asuransi. 1 juta sidroe. 100 boh moto, 100 juta. Jadi, soe moto nyang musibah teuk, cok péng nyan peugét. Teuma kon hana musibah ban 100 boh. Na nyang musibah peugét. Jadi, na musibah sekitar 30 boh atau 20 boh. Tinggai abéh lah péng 90 juta. Na tinggai 10 juta teuk ho tamé. Nyan harus tercatat dalam ADRT. Bila ada lebih dari penggunaan serta lebih dari biaya administrasi, dana yang lebih tersebut akan diserahkan kepada pembangunan masjid atau diserahkan kepada yayasan yatim piatu dan sebagainya, dan sebagainya. Nyang bék na tercatat, siapa yang musibah, mobilnya akan diperbaiki, kerugiannya akan ditanggung. Yang tidak musibah, dana tidak dikembalikan. Kembali kepada saya, pemilik asuransi, pendiri, ka kaya lom, nyan oh kaya lom, kaya riba. Ka lagée meujudi lagée haba bunoe ka hareuem, tetapi harus na jalan keluar. Péng nyang leubeh nyan ho ba? Beuteutera péng jalan nyang leubeh nyan, leubeh 10 juta teuk atau 1 miliar teuk leubeh, ho ba? Mita nyang leubeh nyan tertera dalam ADRT, dana yang lebih akan diserahkan kepada Yayasan Yatim Piatu atau pembangunan masjid dalam Kabupaten Aceh Timur atau dalam Provinsi Aceh. Maka tawayah tapeugét organisasi asuransi syirkah ta'awun laén nyang supaya haleue. Jadi hana cerita riba hinan. Meunyoe na mupok moto tanyoe, cok peugét moto. Hana, ka keuh seudeukah tanyoe. Jadi phon kon beuna niat nyan adalah sumbangan lil khairi. Meunyoe na musibah, ka keuh peugét moto tanyoe. Hana musibah, sumbangan keu meuseujid, sumbangan keu aneuk yatim. Lôn rasa meunyoe jalan lagée nyan, hana jalan keu hareuem. Dan hana pihak yang akan kaya, dan tidak ada pihak yang akan beruntung. Oh, takheun na ureuëng mupok moto ka tapeugét ka beruntung. Pane beruntung, moto ka reuloh. Ha, maka syarikat tolong-menolong nama jih. Lagée bak saboh gampông, nyoe di Aceh Timur na lôn peugah nan gampông. Lam gampông nyan na saboh syarikat tolong-menolong yang digunakan anggaran tersebut untuk ureuëng meuninggai. Soe nyang na meuninggai lam gampông nyan, keu gafan, keu keureuna, keu macam-macam, woe uruek cok péng nyan. Jadi ka lheueh na perjanjian hasil rapat nyang laksa, teukeudi hana abéh trok bak thon péng nyan. Teukeudi hana abéh, peugét meulasah. Ubena tinggai, kalon buku, sisa trok bak thon, peugöt meunasah. Nyan ban. Ha? Jadi, lôn rasa nyoe satu jalan keluar. Nyan lôn dalam pikeran lôn tuan nyan pih meunyoe nyoe dikeue gurée-gurée. Meunyoe teukeudikon, maka mohon kepada gurée-gurée beugeubantah laju. Beukheun kon laju, nyan kon. Ya, miseue, ha? Atau meunyoe teukeudi nyoe, ka keu nyoe. Tapi soe na peugöt, nyoe kon keu na peugöt, ha? Kira-kira watée tapeuhareuem jih, até tanyong kiban cit nyang haleue, tatuoh jaweueb lagée nyoe nyang haleue. Lôn rasa hanya 'oh noe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Poin nyang ka teujawab sesuai dengan duduk masalah. Meunan tulisan bunoe, banyak masyarakat yang asuransi. Kalau begini, kalau jawaban sudah. Jawaban jalan keluar nyang neujaweueb lé Abu Keulintang, minah masalah. Kon bak masalah nyang ka meutuléh. Na jalan bék jalan nan teuseutôt. Ubah lé pokok masalah, maka huköm ka neujaweueb lé Abu. Nyang ka neujaweueb lé Abu awai adalah ateueh masalah nyang ka meutuléh. Meunyoe ateueh masalah nyang ka meutuléh, meudeh huköm. Bék meunan taubah masalah sama dengan bukan menjawab di ateueh masalah, tetapi robah masalah dulu, baru jawaban, jawaban itulah jalan keluar neupeugah lé Abi.